Laizing ni, February 12. Tuni a ding Late nambat 4. Nuamtakin lumin ka ihmu ta ding hi. Late nambat 4, tang 8. Lunghimawh lo a omna. Innkuan sung kizopzia lamlak mipil le Judah biakna sia Edward Friedman in 1985 kum a kihawmkhia ama gelh Khang khat khit khat, Generation to Generation cih laibu sungah lunghimawh lo a omna cih kamtum tawng khat zang hi. Tua pen Phawkna Thaguite Cinlahna cih laibu a gelhkikna ah hici gen tel hi. Khangthak America-te khuahun luanzia pen natsau bangin lunghimawhna cih kivei ahih manin khua le tui zong lungsim lam kinencipna khat ngahin hoihtak kimakaihna gui uh hi ci hi. Friedman in tua natsau tawh kibang lunghimawhna pen innkuan, nasepna phual, pawlpi cih bang paizia khat sungah bangci kizelh cih bulphuh hi. Himah leh makaite in paizia sung mah a a kizel thei lunghimawh lo a omna cih khat luikhia thei uh a, tua tawh huihpi tuihual lakah lungnopna a nei khat suak thei uh hi. Late nambat 4 pen David in nuntak huihpi tuihual lak pana a gelh hi. David pen lunghimawhna tawh kigak cip hi. Tua hangin Pasian kiangah, gimna ka thuak ciangin nopsakna nong pia hi. Kei hong hehpih inla ka thungetna hong za in, ci hi. A nuntakna ading a lunghimawh laitak mahin a nungzuite launa zong theihpih hi. Mi tampi in thupha tampi kuan hong pia ding hiam ci-in dong uh ci hi. Pasian muan ding mah David khensatna in lunghimawh huai thu a omna ah lunghimawh lo a omna cih thu piangsak hi. David in nuamtakin lumin ka ihmu ding hi ci-a a tawlngak theihna pen, Topa aw, nangmah bekin lungmuanna munah na hong omsak hi, ci hi. Ei zong Pasian hong piak lunghimawh lo a omna sungah i tawldam thei hi. I paina peuhah Topa nopna lemna i kizelsak thei hi. Tulaitak bang lunghimawhna nei na hiam? Lunghimawh lo a omna tawh mainawt ding hi lecin bang dan ahi tam? Nopna lemna Pasian, nangmah bek ka bitna na hi hi. Nang kong muan mah bangin midangte zong tua danin tha hong piasak thei ta in.